Аԥсны атуризм аминистрра иатәу ҳтәылахь иаауа атуристцәа зланыҟәырго автобусқәа гәыԥҩык рырныҟәцаҩцәа нанҳәа мза 21 аҽны аусура иҭымҵӡеит. Дара азҵаара хаданы иқәдыргылеит русура ахәԥса ашьҭыхра. Аҽны иазгәаҭаз аекскурсиатә ныҟәарақәа зегьы еиԥҟьеит. Уи иахҟьаны ааха иуит аилахәыра ахаҭа. Убри инамадан атуризм аминистрра агәаҭарақәа мҩаԥнагеит. На данном этапе мы проверяем автотранспортные средства, точнее, если говорить, автобусы 54-местные на технические условия, на соблюдение всех норм и техники безопасности, на предмет и наличие аптечки, огнетушителя и всех необходимых предметов в машине, для того, чтобы наши гости, туристы пребывали в безопасности и на крайний случай, чтобы всё необходимое было в машине. Иааидкылан 20 автобус рахьтә 12 гәаҭан, дара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа рыцны транспорт цыԥхьаӡа иҭалан атехникатә ҭагылазаашьа гәарҭеит. Иаҳшәырба, Михаил Ильич. Аптечка свежий ҳамаӡам уажәтәила. Огнетушитель абра иоуп, да? Абар. Иаҳшәырба иауазар. Абар, огнетушитель. Всё. Абар иха. Ага. Абар. Огнетушитель абар иха. Всё. Еилкаауп, Михаил Ильич. Амашьына еиқәшәоуп. Еиқәшәоуп, амаҟақәагьы амоуп. Рызегь амоуп. Компания, так называемая НТК, Национальная туристическая компания «Турист», оно подведомственно, и это РУП по Министерству туризма. Напрямую подчиняется Министерству туризма, государственная компания, государственные автобусы, и вот пора наводить порядок. Я сейчас не хочу сказать, что там всё было плохо, но всегда стремимся к лучшему, исправляем к лучшему. Вот, работа ведётся. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥган аԥхын алагамҭаз. Атуризм аминистрра аусзуҩцәа ишазгәарҭаз ала, ари аҩыза агәаҭарақәа хымԥадатәиуп атуристцәа ршәарҭадаразы, убри азыҳәан лассы-ласс имҩаԥгалахоит. Приказ министра включает в себя, ну, пункты, естественно, проведения проверки автотранспортных средств, наличие разрешительных документов, категории, права, проверка отчётности самой фирмы, траты денежных средств на запчасти, на содержание организации, ну, полностью проверка идёт организации. Атуризм аминистрра иқәнаргылаз адҵа инақәыршәан арныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбареи анаркотик маҭәашьарқәеи рыдыркыло ирыдрымкыло аилкаараз агәаҭарақәа ирыхрыжьит. Иааидкылан иаҳҳәозар, амашьына рныҟәцаҩцәа ртранспорт хар амам ҳәа иазырыԥхьаӡеит, ирыгқәоу ҳәа акрыҟазаргьы, раԥхьаҟа дҵаны иқәгылоуп иаарласны идырҽеиразы. Сгәаҭара иахьымӡаз автобусқәа ирыхәаԥшразы иааиуа амшқәа рзы Пицунда еиҭацоит акомиссиа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.